Дагъиста». Салам, гьалмагъуни! Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая «Россия» радиолизирад. МахӀячкъалализир FM-ла 102,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Сания Чапиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи июньна 24, хамис бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Дагъиста бекӀла къуллукъуни дузахъуси Сергей Меликовли ДАГ журналистуначил дураберкӀибси балбуцла дазурбазир ишбархӀилис нушала республикалис мягӀничерти масъултала черкад гъай ахъдуцибтири. Илини гьала-гьала журналистунази бара гьалабван Москвализиб бетерхурси «Цаси Россия» партияла съездличир пикридарибти масъултачила буриб. Меликовли буриб, улкализир выборти дурадуркӀуси цаси бархӀи ишдусла сентябрьла 19 бирар или. Балбуцличиб Дагъиста бекӀли бурибси ца гьатӀи мягӀничебси багьахъни сабри, съездличив Владимир Путин гъайухъни, суненира ишбархӀилис Дагъистайзир арзес хӀяжатти масъултачила гьанбушибси или. Владимир Путинни съездличир гьандушибти Дагъистан Республика гьалабяхӀ аркниличи хасдирути тяхӀурти нушани гӀямрулизир дурадуркӀехӀе. Илди лерилра тяхӀурти дагъистанлантала яшавлашалси аги гӀяхӀла шайчи барсбиахъес чедаахъибти сари. Путинни нушани гьалар Федерацияла Советла заседаниеличир гьаладихьибти республика бекӀахъудила-экономикалашал гьалабяхӀ аркути баркьудлуми гӀердуциб. Илди масъулти нушани гьалар ватӀанлантачил МяхӀячкъалализир ва районтазирра пикридарибтири. Илди масъулти лебтачилра къячдилкути сари: яшавлизир усалти хъалибаргуначи, гьести гӀямрула адамтачи, чулахъуначи. ВатӀанлантани регионтала бургачи гӀяйибти чедуршули сари, хӀукмурти гӀямрулизир къалабали дурахӀедуркӀули или. Илди дурадуркӀни имцӀаливан центрлизирад дургьути бюджетла арцлизирадра дигахъути сари. Съездличи Владимир Путинни гӀуррара бурибсири, Дагъиста шагьуртала чеба ункъбирахъниличи пикри бяхӀчиаэс, адамти шинничил, газличил ва цархӀилтира бекӀахъудилашалти масъулти ирзниличил гӀеббуцес хӀяжатли биъниличила. Сергей Меликовли илкьяйдали республикализив COVID-19 изала тӀинтӀбикӀнила масъалаличира халаси пикри бяхӀчиаибсири. Ил масъала ирзнилизиб муниципалитетунала бургас ва медицинала хӀянчизартас чедаахъибти тяхӀурти гӀямрулизир дурадуркӀес чебси саби. Изала нушала улкализибра, республикализибра къалабали тӀинтӀбикӀули саби ва бубкӀутала лугӀира имцӀабикӀули саби. Ишаб бурес чебиркур, Дагъистайзиб вирусличи къаршиси вакцина барес лебтасалра дигули хӀебиъниличила. Ил шайчиб дурабуркӀуси иргъахънила хӀянчи хӀярхӀли бетурхули саби. Нуни гьарил заседаниеличиб ил масъала ункъли арзес виэсти хъарбаркьуни дедлугули виасра, гьачамлис чедаэсти сархибдешуни агара. Аги лебси кьяйдали калалли, лебилра адамтас прививкаби дирнила балбуц бехӀбихьес чебиркур. Адамтани маскабира дихули ахӀен. Нуша гьарилла арадеш вегӀ гьалаб нушазибад дигахъуси саби. Нушачиб тухтуртала арадешличилара хъумуртес сеналра асухӀебирар, бурибсири республикала бекӀли. Сергей Меликовли илкьяйдали сай Москвализив Счётная палатала бекӀ Сергей Кудринничил гьуниваъниличилара буриб. Кудринничил нуни республикалис халаси кьадрила бекӀахъудила объектуни тӀашдатахъес арц декӀардирнила масъулти пикридарра. Гьанналис илдигъунти 14 объект Дагъистайзир лер, сарира федеральный бюджетла арцлис тӀашдалтес бехӀбихьибти, гӀур биалли, арц тамандиубхӀели тӀашкаибти. Илди сари Къизларлизир, Дагъиста Огни шагьарлизир, Избербашлизир ва Южно-Сухокумсклизир адамтас дужути шин аркнила объектуни ва сооружениеби тӀашдатурли ахирличи дикахъни. Дагъиста бекӀла къуллукъуни дузахъуси Сергей Меликовли гӀур дагъистанлантас чули дахъал дусмазир дахъал нукьсандешуни чекайснилис чебберхни тиладибариб ва буриб: наб дебали дигулра нушала республика вавалибирхъуси, лебилра адамти яшавлизиб ахъси даражаличиб хӀербируси регионни бетаурли или. Дагъиста БекӀла къуллукъуни дузахъуси Сергей Меликовли ишди бурхӀназиб видеола бархбасличил республикала мер-мусаличиб коронавирусла изала тӀинтӀбирниличи къаршиси дяви чӀумабирнилис хасбарибси совещаниера дураберкӀибсири. Балбуц ибхьули илини буриб, улкализиб вирус тӀинтӀбикӀниличибли аги дебали бугали кабизурли саби. Улкала цацадехӀ регионтазиб вирусличил зягӀипхӀебикес багьандан вакцина барни чӀумали тӀалаббирули саби. Илдигъунти тӀалабуни вирусла жура барсбикӀниличил дартасунти сари. Дурала улкназирадти штаммаби Россияла мер-мусаличир къалабали тӀинтӀдикӀули ва адамти илди вирусуначил декӀли зягӀипбиркахъули ва бубкӀутала кьадарра имцӀабикӀахъули саби. Дагъистайзирра илдигъунти анцӀбукьуни белгидарили сари. Ил багьандан нуша лебтасалра вакцинала кьадриличила, илини нушазивад гьарилра адам вируслизивад мяхӀкамварес бирниличила балес чебиркур, викӀи республикала бекӀ. Республикализибси санитарияла-эпидемиологияла шайчибси агиличила цалабикибтази тӀинтӀли бурибсири Роспотребнадзорла Дагъиста управлениела бекӀ Николай Павловли. Илини сунела докладлизиб буриливан, Дагъистан Россиялизирти сунезиб вирусличил бахъал зягӀипти лебси регионтала гъалихълизи кабурхули саби. Арбякьунси жумягӀлизиб республикализиб 459 адам ил вирусличил зягӀипбикибтири. Илди лебилра 69 дусличибад 50 дусла гӀямруличи бикайчити адамти сабри. Павловли буриб, Дагъистайзиб Британияла ва Индияла штамм бикӀути вирусуни белгидарили диъниличила. Илкьяйдали республикала бекӀсигъуна санитарный тухтурла тӀалаб хӀясибли, бахъал адамти цалабиркути далдуцлуми, жумягӀла дехӀибулти ва мукъри дирахъесра къадагъабирули саби. Вирусличи къаршили дурадуркӀути тяхӀуртачила бурули, балбуцличи гъайухъунсири республикала арадеш мяхӀкамбируси министрла къуллукъуни заманалис дузахъуси Салман ГӀяхӀмадовра. Илини буриб, гьаннала замана нушала республикализиб вирусличил зягӀипбиркутала лугӀи къалабали тӀинтӀбикӀули саби. Ургабил хӀясибли, дуги-хӀерила бухӀнаб коронавирусличил 200 адам зягӀипбиркули саби. Ардякьунти дуги-хӀерила бухӀнаб вирусличил зягӀипти 170 адам больницабази кабаркьибтири. АрагӀебли касибхӀели, республикала больницабази вирусличил зягӀипти 1895 адам кабаркьили саби. Илдазибад аппаратличи кабатурли саби 111 зягӀипти адам. Медицинала 44 организациялизир вирусличил зягӀиптас хасдарили, 1992 койка-мер лер. Илдала дурарадра нушаб чеимцӀати 526 койка-мерра абхьес чебиркули саби. ИшбархӀи савлилис нушала республикализи 153 азир доза вакцинала дакӀили сари. Нушала министерствола гьаннала замана бекӀлибиубси мурад адамти вакцинабала бирни саби, викӀи ГӀяхӀмадов. Сергей Меликовли илала докладличи лехӀизурли гӀергъи, медицинала учреждениебала бургази муниципалитетунала бургачил бархбас кабизахъес ва илаб хӀербирути халкьлис вакцинаби дирнила хӀянчи жигарчеббарахъесра хъарбарибсири. Шагьарлантас хӀербиахъес гӀяхӀти шуртӀри акӀахъни бикӀуси федеральный проект хӀясибли, Хайдакьла районна хӀябал шилизир шими-алавти мер-муса къулайси агиличи дуршнила хӀянчи жигарчерли детурхули сари. ГъарацӀала, Янгъикентла ва ХӀуллила шимазирти дурхӀнала спортла ва бамсри ихъути школаби ункъси агиличи душили, илди гӀягӀниси техникаличил ва оборудованиеличилра гӀердуцили дирар. Илкьяйдали адамти цалабиркути майдунти бетонни дуцили ва шаладарили дирар. Хайдакьла районна бекӀ ГӀялим Темирбулатовли бурни хӀясибли, районна халатигъунти шими лайикьти шуртӀрачил гӀердурцнили адамтас бамсри ахъахъес ва дурхӀни спортлизи ихъахъес имканти алкӀахъули сари. Ишаб бурес чебиркур, арбякьунси дуслизир ЖибяхӀни, Баршамай ва Чумли шимазирра илдигъунти халкьлис багалати дарсдешуни диахъубтири ва халкь дебали разибиубтири. Ишди бурхӀназиб Ахъушала районна бекӀла заместитель Шамил ХӀяжигӀялиевла бекӀдешлиуб дураберкӀибси заседаниеличир лебил Россияла адамти хӀисаблизи кайснила балбуц дурабуркӀнила масъулти пикридарибтири. Ил балбуц дурабуркӀнила тяхӀуртачила цалабикибтази буриб Ахъушала районна пачалихъла статистикала бекӀсигъуна специалист ГӀялихӀяжи Мусаевли. Коронавирусличибли кабизурси ибкьси аги хӀисаблизи касили, лебил Россияла перепись ишдусла октябрь базличи арбухили саби. Гьанналис организатортала кьукья ва адамти хӀисаблизи касес башути адамтира бикӀилра, буриб Мусаевли. Балбуцличир илкьяйдали районна шимазибти адамти COVID-19 бикӀуси вирусличи къаршили вакцинабала бирнила масъалара ахъбуцибсири. Ил шайчибси аги муниципалитетлизиб ибкьсили кавлули саби. Дуги-хӀерила бухӀнаб ургабил хӀясибли 16 адам больницализи биркули саби. Вирусличил зягӀиптачи шимазиб башути тухтуртала кьукьяра леб. Шимала бурганира халкьличил вакцинаби дирниличила бурули, иргъахънила хӀянчи дурабуркӀули саби. Чус илгъуна прививка барес дигути адамтачи мерла больницала тухтурти мурт-дигара букьес хӀядурли саби, бурибсири районна бекӀла заместительли совещаниеличиб. Чумал бархӀи гьалаб Дахадаевла районна администрациялизиб коронавирусличи къаршили дяв бузахъуси штабла заседание бетерхур. Заседаниеличиб чеимцӀаси пикри бяхӀчиаибсири районна адамти вирусличи къаршиси прививкабала бирнила масъалаличи. Илаб бурибсири районнизиб ил вирусличил зягӀипбиркутала лугӀи имцӀабиубли биъниличила. Хаслира бахъал адамти зягӀипбиркули саби ЧӀишилила шилизиб. Ил ши тухтуртала хӀерудилиуб бихӀули саби. Ил шилизибадти 30 адам амбулаториялизиб сагъбирахъули саби. Районнизибадти 13 адам саби вирусличил зягӀипбикни белгибарили, МяхӀячкъалала больницабази кабаркьили саби. Ил вирусличил зягӀипхӀейкес багьандан, бекӀлибиубсигъуна иличи къаршиси прививка барахъни саби, бурибсири районна больницала бекӀсигъуна тухтурли. Роспотребнадзорла Дагъиста управлениела Дахадаевла районна начальникла заместитель НурмяхӀяммад Мятовли буриливан, районнизир июнна 21-личирад 14 бархӀилис бахъал адамти цалабиркути далдуцуми дурадуркӀахъес къадагъабира кадизахъурли сари. Илкьяйдали кьяпӀти кафебазиб ва ресторантазиб адамти цалабиркахъесра къадагъабирули саби. Ил штабла председатель Жарулла ГӀямаровли балбуцличиб гъайбухъунтачи лехӀизурли гӀергъи, муниципалитетунала бургас ва тухтуртас хасти хъарбаркьуни дедибтири. Гьанна нушала ва дурала улкназирадти чумал багьахъниличира лехӀдизирая. ДАГ Россияла Президент Владимир Путинни Чечентала Республикала бекӀ Рамзан Кьадировличил видеола бархбасличил ихтилат дураберкӀиб. Илдала ихтилатла замана сентябрьла 19-личил дурадуркӀути выбортачи Кьадировли сунела кандидатура гьалабирхьниличила бурибсири. Путинни буриб, Чечентала Республика гьарра шайчибад гьалабяхӀ букес хӀуни мекелли халаси хӀянчи барилри. ХӀу республикализибси агиличил ункъли тянишлири. Ил багьандан нунира хӀед выбортазир бутӀакьяндеш дарахъес маслигӀятбирулра. Дила шайзирад хӀед чедибдеш сархни булгулра, бурибсири Владимир Путинни. Путинни хӀисаббариб, Кьадировли бекӀдешдирути дусмазиб ил республикализиб хӀербирути адамтала яшавла даража ахъбиубли биъни ва илаб адамтас хӀербиэс урехи агнира. ХӀела жигарла бутӀакьяндешличил Чечентала Республика Россиялизиб сунезиб адамтас урехи агарли хӀербиэс бирути регионтазибад бегӀ гьалаб бурес вирар. Или биубси саби чечентала гъабзадешличибли ва сабурчебдешличибли. Илдас советунар улкала замана дебали кахти къияндешуначил вяхӀяги чевуркъубсири ва ну разилира ишбархӀилизиб Чечентала Республика вавалибирхъниличи, викӀи Путин Кьадировличил ихтилатикӀухӀели. Россияла Президент Владимир Путинни ишбархӀи халкьани-ургабси «Россия ишбархӀи» викӀуси информациябала агентство акӀахъубла 80 дус биъниличил ил ведомствола хӀянчизарти мубаракбариб. Мубаракдирулра хӀуша мягӀничебси бархӀиличил, хӀушала агентство акӀахъубла 80 дус биъниличил. ХӀушани диахъубти сархибдешуначир тӀашхӀедизурли, бузери даимбарая ва пагьмучебси жагьси наслу варкьес кьаслизи дикая. Лебтасалра гӀяхӀдешуни дулгулра, белкӀи саби Владимир Путинна мубаракла телеграммализи. Германияла Федеративная Республикала канцлер Ангела Меркелли ва Францияла президент Эммануэль Макронни Россияла президент Владимир Путин Евросоюзла саммитличи живарес ибси пикри гьалабирхьули саби. Илгъуна пикри кӀелра пачалихъунала бургани Россияла президент Владимир Путин Америкала президентличил гьуниваъниличил вархбалсахъули саби. ХӀуша лехӀдизурри гӀергъити хабуртачи.